С того ракурса смотри, непонятно. Голоса нет. Больше, больше. Сядешь, да? Класс. О, какая красота. Ой, Другие игрушки. Да, что когда? Вот это отдельно их не будет. Фигур отдельно не будут. Как они были, вот просто мы не поняли. Фонтан. Золотой. Больше всех! Голоса не будет, Никитич. Как будто да.